книгаларым, мин любимый книга забонайдар. Ханнык кыыллара? Тыа кыыллара дуу, домашнайдар дуу? Бу домашнайдар. Аһаа. Оттон бу тыаллар. Аа, тыа кыыллара, аһаа. Оттон оттон бу маннык Бу ханнык кыылларый? Бу олаана ууга олорор кыыллар да? Оттон бу Африка. Аха, сылаас дойдуга олороллор да? Аха. Өссө ханныктар баалларый? Бу. Бу ханныктарый? Муораҕа. А, муораҕа олороллор, океаҥҥа, да, морские обитатели. Оттон инна Бу ханна олороллорый? Жирафа ханна олорорый? Ханна олорорый кини? Итии дойдуга олорор дуу, тымныы дойдуга олорор? Ити. Ааты кимниний? А? Африка. Вот, Африкаҕа олороллор. Аха. Слоннар ханна олороллорый? Африка. Аха. Дальше Аргенис? Бу барыта джунглиҕа олорор да, тропикка олорор Книгам чудо маннык биллин каддалем каддахсалыбар. Кубик кинигэ да? Каддахсарый? Бу элбэхтэр. Бу алдьаммат. Даша Ренис. Бу барыта джунглиҕа олорор да, тропикка олорор. Онтон бу ханнык кинигэни ныыр? Бу буоллаҕына «Животные России» диэн да? Биһи дойдубутугар олорор кыыллар да? Көрдөр манна ханнык кыыллар баалларый? Сороҕун көрүөххэ эрэ. Бу кимнээҕий? Маннык бу бэлэ, бу красный бэлэ, оттон бу белый бэлэ. Аха, бу ырааһыны үс өҥнөөх бөрө баар эбитчи. Оттон бу кит. Морж дии. Морж. Ото бу? Тю? Тюлень. Вот. Ото бу маннык верблюд. Ага. Оттон бу крыса. Оттон бу ежик. Бу? Тигр. Тигр. Мамка Ага, ханна таххар эбитий? Маска. Бу маннык элбэх.